Nangli hasut kematha abangke pai akanghon si nangli matha damlo. Mane lata ne nisu lo. Athema laso so apai chivoijuilo pulote komatlo ke-ora po, matlo nana po, apai ave oso pulote lason thot pirthe kangting ke nahok ta avelo. Ma vandetlo netum ha Langlokso pen neli nangkeba, lapen ne plongdet pen dak Samelangso an neli nangkeba. Ho dak pen dak an? Ha Hemai rong pen nangkeba dak Samelangso an neli. Chinine. Chechinine thangta. Rongpi Ham sar thangta chechinine lake. Neli class 12 pass det ta phisi, mane neli ik pen ta chingki paka, mane, si kepachetong neli. Chetong. Oh, Rongpi Ham apo aphan ta lasi neli pha si pava. Oh, hapu pirthe pen ke disconnect le he? Disconnect lo. Class 12 aphi si a-ik apok aphan pachini? Pachinilo, pachetong mane lo. Acha. Aphrang min ta neli ning matha he neli, mane neli Langlokso atum aphan ek, mane arnisi. Good news. Oh, pingtung pe he, tame labang neli mayo khana che share se, neli ning arlo si neli matha ik joi. Po. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen puthot apor keme joinsi ilitum studio along aluhi aman peng pen nangchetongdun ilitum angjirlo, ilitum kachinghon nai. Non he jong chiklo jon ta avelang bon, alangli sitame isi level, education ahin isi level angdeng an alangli ta chepaledunlo. Ilitum kado itum ta chinilo, APSC, SC lapen UPSC, di competitive exam along inut jasemet abangke ilitum Karbi Anglong langdamlo pulote Borpung Tarapung havar ta paphi huba havar pusi ilitum chinidam athema tovar me lang kave. Non abangke dolo pijo pijo pen son ataksi Langlokso havar sitame alanglitum ke ASDC movement ta tower ta avelo. Electricity ta avelo, Congress sorkar ta electricity ta avelo, tower ta avelo. Non BJP sorkar vangdet alanglitum ko-an aningkan aphisi alanglitum non hesi tower ta kachelong la. Ilitum ke mobile nahok le totlun ta internet langlong, online chelanglong. Alanglitum ke dak Samelangso pensi download nangpo. Hadak si chelang dam nangpo. Jo la-an. Lapen tovar ta kave aphi hup adi ahavar pen ke Langlokso ta isi lo. Halaso Langlokso havar pen ilitum angjir kachinghon. Jo lapu alangli along bong. He? Puke alangli kachinghon nai Arnam Kereng. Kardom. Arnam pilo. Alangli apai lo. Lasi haladak ahavar pensi alangli sitame ke-undunlo. Lasi ilitum choro ponvek nangji, salute lo apai pen, ani aphan sitame. Lasi nangli ahin pen le intro chipik non, nangli men, nangli kur, nangli rong, sarpi sarbura amen, lapen nangtum korte bang ko-an lo. School kedun cheng a-school lapen college konat pensi. Kardom Karbi Anglong Live atum aphan choro pajir-iklo. Neli aphan lapuson apor nangkepipon apot. Neli men lake Serlipon Rongpipi, lapen neli po ke Late Kamsing Rongpi, lapen neli pai ke Late Kadomsing Norpi. Neli ik do, neli pen akleng, ladet pen neli pai abangke neli 8 months si chevoi-ik joilo. Oh. Lapen neli po abangke neli third semester result long-et aphisi kachevoi 2020 COVID aningkan pensi chevoi-ik joilo. Oh. Lapen neli po la neli pinu van-ik thulo, neli pai chevoi-ikdet pen non neli bong banghini do, pinso so pen lapen arloso so. Oh. Lapu ke mane pinu le he? Neli pisar sitame neli bihek pen, neli pisar atum si nangkelang lapen ma neli pai pusi hang-ikdet lang. Oh, so sweet. Alangli ke, ilitum Karbi aphurkimo lun lam timo along karhon Jangriso pu atomo ilitum anuttin chinilo. Jangriso atomo pulote alangli ke sarpi sarbura ave, akorte ave, laso angbong si alangli kerengdun ko-an ne kesung. Lason athasi alangli si bihek pen pachangri pu nangkoklo, pai 8 months si sarpi ta chevoi. Laso angbong pen sitame Langlokso havar pen alangli la-an angdeng keledun ke manghu meme pen koson pensi alangli labangso ajakong kachepalong pen laso sacrifice di, laso la competitive exam pen laso challenges, kosonsi alangli kedeng ma, lahai alam sitame alangli pen chingki chethan nang. Te college ke konat pensi kedun? Oh, neli kedun cheng schooling lake Langlokso Baptist English School. Oh. Lake Langlokso along Nihanglangso si do. Hadak ke missionary pen he, Naga atum si dodo. Oh, chinilo, chinilo, Nagaland chinilo. Pen, lapen halaso ahut neli charlidun bom ahut neli hala po inglong ta, arlok. Oh, kalang sir. Oh. Neli po abang hadak school along headmaster lo. Ladet pen neli hadak KG 1 up to class 7 an dun-iklo. Halaso dun bom ahut ke neli phu hem si do. Laso ahut abang neli ongsi school nangpon chenglo. Oh. Non alangli abang advocate klem-ik bomlo, non Diphu si do. Laso school atum mo sabo nangthan un-ik tha. Tema Langlokso havar son son inglong atok di. Halaso school nangkebi pen ko-anlo nanglitum, jasemet ilitum ariso ejang atum aphan ilitum a-future aphan ladak di career guidance pen chenglo, alanglitum a-career build up pen chenglo. Non nangli ta hadak pensi, kalang, foundation lo mati. Kalang. Ute laso school atum mo sabo nangthan un-ik tha. We are proud of that particular school. Yes, sir, sure. Laso school ke mepik an, Padma Shop penta Kohima pensi sponsor tiktik, lapen keduk kelak atum aphan langpon-ik-o, jongsi thek-ik ser students aphan lo pote fees sitame enponpedet tiktik. Wah. A-school amen koson? A-school amen ke Nihanglangso Baptist English School. Oh, komantu ningkan si establish laso school? Neli ning dang do-ik-o, 1996, I think. Te laso school pen, mane, kosonlo, kaprek kaprek department along ke-undun abang Oh, do, do-ik-o lo, laso school pen neli seniors pule pudamdet ta choklo, la doctor nangkeman ta dolo, lapen non mehet neli pu neli ong la advocate lapen, Are wah. Do-ik-o lo, la-an abang neli ning ave. Oh. Kaprek ta han abang ke. Oh. Te college journey ke? College neli lake Diphu Government College pen science stream si endun. Ladet pen neli diploma aphan entrance ta dunlo, longdun ma neli Sonitpur Polytechnic alongsi longdun-iklo neli. Halaso neli percent, marks score abang komchet ma neli la katebok district along abang longdun-ikdet, amat neli ini hem pen kedam matha pon neli civil si enji pu alo he. Civil department pu pamo neli te lata civil engineering. Oh. Amat neli te si neliphan nang-guide dunlok, mane encourage nangpidunlok, laso journey along neli te si neliphan penang an nang-help dunlo. Oh. Counseling ahut lapu tame neli te si nangdunlo, lapen college along admission ahut pusitame la neli te pen banghini si dam-iklo. Oh. Hem atum ke heloving siksak-o po, hem ta la nepei anvet. Amatsi la neli te si nanglangdunlo sop along ta. Oh. Ante bihek pen kosonlo la alangliphan ke-ora kelana, alangli kosonlo natkhat pine naughty things alangli kosonlo. La lathu-o ma mate kosonlo haso bihek pen ta bang alam kroi-o ma koson nangli sabo nangthan un-ik tha. Nangli men ke tha pa chethan-ik. Neli men ke, kardom, Menuka Timungpi, neli Lorulangso, neli hem ke. Nangli profession pine klem-ik bom? Neli public health alongsi klem bom. Oh, non, lapu jiti, ache ke thek bom here, ache. Non UDA si ingni bom, Borbabu. Oh. Head assistant. Oh. Ase. Kosonsi alangliphan? Lake apai first keso ke Langlokso pen kevang ke Dokmoka Hospital vanlo. Dokmoka Hospital pen un-e pulo Diphu Civil hala aban he. Dak vanlo. Dak van pen ijo pen ma nangtandetlo, anparke lake an chochip thun he, an cholongle pin la mane apai thilosi, Oh, nelitum lason he ana chupleng kepisi, laphan kepisi, apai adet budi along kepon. Dak nangchevoijuilo. Hala Runai non ta Kangpra Tokbi hasor EM. Oh. Lasi nangkerapdun. Wah. Nangke ajo ajo nelitum cheponlo dak pen, Diphu pen. Ke dak pen ili bakinglo mati lahan ke. Oh. Ho ladak rong kepado, me keplong anta laso so aphan jok ta mane nang-endun bang. Lana bang avelo, nangli lo. Neli lo. Wah. Amatsi ke neli manut anut aphan sot lang. Oh. So so aphan. Langji ma, lanaji ma. Oh, lanaji ma, Rongpi hem asor aphan ta ne pulang. Oh. Apesar aphan ta pulang ne. Nangke mane apesar lo apot, nangtum Rongpi hem he janjan lo. Netum ta nangchelangdunpo. The nang lana ponnoi. Ne ta ne so bihek lang hoso. Oh, paya. Amatsi ke here lo la. Nut ta pon bang ave ong ma nelitum pen nangso chingvai lo. Oh, Wah. Penang so chingvailo, oh, pondet nang ma pulo. Ma neli hem asor ta nangkroidun. Wah. Pondet nang. Ma vandetlo nelitum ha Langlokso pen neli nangkeba, lapen ne plongdet pen. Dak Samelangso an neli nangkeba. Ho dak pen dak an? Ha Hemai Rong pen. Nangkeba dak Samelangso an neli. Laphan nangkeba. Chehak tha. Anke. Oi, dom tomo ba. Nangkeba amatsi anke la oso hela an ajak keding ta hedi amek prangpre. Oh. Amek nangjang joi neli la-an nangkeba. Neli so abang ke, neli hem asor si pabalo, neli abang laphan si nangkebalo. Oh, so sweet. Neli sopi abang asor the muchot la, bi muchot la. Amatsi anke dak Samelangso nanglerok samhang kangbur si, hala kakhir hangpi si, neli kakhir ketum. Ansi Diphu nangpale. Oh. Amatsi son lo ga aphi ke an pichot, kakhir pichot lasonsi pathelo. Oh. Halaso arta ahut ke a memories avelo bo. Pai pu ma. Neli chinine pai lo. Arje, neli arje ta sapu ta ning. Chinine. Chechinine lo thangta. Rongpi hem asor aphan ta chechinine lo lake. Neli class 12 pass det ta phisi, mane neli ik pen ta chingki paka, mane, si ke pachetong neli. Chetong. Oh, Rongpi hem apo aphan ta lasi neli phat si pava. Oh, hapu pirthe pen ke disconnect le he? Disconnect lo. Class 12 aphi si a-ik apok aphan pachini? Pachinilo, pachetong mane lo. So, aphrang pen ke chinilo he. Ni tame chini family aphu chekak dak, biak pen chekak dak ma, chetherak duk titik chingki hai he. Ma non aphi an abang si, mane freeness abang dolo he. Itum sibling bonds ke. Nangli jong, nangli kevan a-decision ke pilo nangli puji. Athema nangli chepaduklo, di nangli ning aklong halaso so aphan karbak. Athema nangli so kok ta bihek lang, isi alam lo. Nangli halaso ahut kematha abang ke pai akanghon si nangli matha damlo. Mane lata ni sulo. Athema laso so apai chevoijuilo pulote komatlo ke-ora po, matlo lana po, apai ave oso pulote lason thot pirthe kangting ke nahok ta avelo. Halaso nangli kemathadun, nangli so badet ta laso so aphan arbak hetlo, nangli nangbudetlo, dak Langlokso, Samelangso, Langlokso pen Samelangso an nangbudetlo. Kari ave asot ke. Oh. Akeng melok si vang laso apai aphan adet bidi kepon ta la town committee le aketer kepadadat a-truck he. Oh, ya, laso truck pensi kepon la adet bidi. Laso truck pensi ponlo. Oh, paya. Laso de tovar si damon e apuna. Oh. Koson non de nangli ke chephodun abang dak? Neli dun he. Neli mu he. Oh. Asopi. Asopi la. Oh, nangli korte asopi? Neli korte asopi. Amatsi. Oh, te nanglitum arong binong ke? Langlokso he ke ba hala Hanse arong. Oh, Rongbe Rongthak le he? Oh. Ke neli abang ke le ke Hemai Teron arong. Amatsi thilot pulote ne bari pi bupo. Reng-et pute pareng na tani ponpo pulo hadak pen. Wah, salute lo ni. Nangliphan, wah. Koson lo te non jo. Nangli Serjang banghini le he. Banghini akleng abang ke abang civil engineer ta nang pass. Kali, arloso osomar abang kethom lapen. Arloso. Bang kethom an ma? Oh. Hala civil engineer lo akleng. Ake-bi abang ke computer engineer, hala abang. Oh, paya, engineer sadi. Hala abang mechanical engineer. Bui hup lo bo. Bui hup. Te halaso decision non koson lo nangli chethekdam lo, athema nangli Serjang atum ateng lo alangli ta. Kanghon koson ma ne, school le padun ta. Mane ne osomar ta English medium padun la, Bodon Memorial. Dak ladak thana adung dak si padun lo. Ati a-ik nung ta neli osomar he. Laphan ta Bodon School si padun. Ne osomar science si porhi, laphan ta science si porhi neli. Bahak he. Ejadwe kepaporhi. Pute mo thelo pute aning che-oidetji. Lalo, lalo. Ante nangli hem asor abang ke? Neli hem asor ta ave-iklo, laso oso aphan neli vandet. Laso oso akeng damthu thek an abang ke neli hem asor pai ako chevoithu-ik joilo. Chevoithu joilo, amat ke neli sopi ta bihek lang, lata bihek lang. Anke neli so aphan ta lana abang ave. Neli abang ke anke duty. Duty dam nangkoklo. Neli hem asor adim si chohangdun thusi, neli klemdunlo, anke neli so aphan ta lana abang ave ko pulo. Anke labang aphan ke ako apinu si palana lo neli. Neli sopi aphan abang ke, neli pesar asopi. Nete aphan si ako kevan thusi kepalana lo. Bai, tomo keding ta. Tomo complicated. Ta nangliphan salute lo nelitum Karbi Anglong Live pen sitame, athema nangli la-an akesung apor nangli korte chevoi chot ta kalilang. Nangli laso oso aphan, ha, Langlokso pen Samelangso nangbudet pen hem chevan, keora, di, kelana ko-an ne kesung laso angbong si ako nangli hem asor abang ta, labangso pirthe pen avekdetlo. Laso angbong si ako nangli abang ke single mother, as a father, as a mother, laso responsible ensi, pini arni jo, pini pekok, chingthang lep pen non interview nangkepi. Salute lo nangliphan. Pilo puji pai aphan. Pai si hangdetlo ke di? Neli pai si hangdetlo. Neli somar pai masi la ta pailo. Oh, kaprek ke hang helo en non ke? Hang. Wah. Neli ta kaprek nangpesar nanghang ke charjung ingtungtelo non ke. Oh, lalo tema. Oh. Ako methang ta hang, nanghang hi. Te labang athom angbong pen komatlo kesedeng nang ya? La ata sedeng hang ke la, lake bibhani ke sedeng. La alangli ta sedeng. Kebi banghini abang ke. Oh, kethek serdung ke sedeng nangkok. Abang ke. Chinidun lap titi nang ke. Aning keding ke hala akleng ba. Akleng, hala civil engineer ba. Konat nang lonte la alanglitum posting ke non mat ke? First nang posting abang ke ladak public health dak Diphu rural lo. Acha. Ke non abang ke PNRD, APHLC pen la ya? APHLC pen. Nete ta. Oh. PNRD department along Silchar si lang. Posting along ladet pen Silchar helo ong pamat. Ako second time tokon thulo, PHE department along ta longthu ma labang. Hem adung department ma taksi chevang thujoi. Wah. Okay. Te non ke kosonlo, bang atum adormoha, nangli dormoha. Lakh hini ta. Avelo. Ave, sir. Puru buile pu bo. Buile, ya. Anke college laso journey aphuthak kosonlo challenges mokha ke nangli, apart from education, hobbies ke kopilo nangli ning kehang? Neli hobbies ke neli ke cooking, lapen ini lapu hem asai lapu lo. Oh, so lo hem han an tun dun dun ma, han serong han tau, tun hang oh, neli han an tun pachun oh. Dak pu ya ke. Charli bomlo lapusi. Oh. Anke ipai abang ke kaita nangli along nang-arjap dunlo he. Oh. Anke alangli pen ke kaprek aphan choro pon ingtung. Nangli aphan neli kaike mata nang guidance. Oh, choro ingtung, choro pi ingtung, pamo pen neli te, la neli kecharli along sitame nangthan unpo neli, mane pini bang nangthan sitame doubt tup te hem nete aphan nang-arjupo, la nete a-decision ating si arjudunpo, lapulo nete aphan choro ulo, lapen kut sob hem family atum aphan ta lo, neli kecharli ahut ta nang support dun o ulo, kuti porial atum ta, neli phi, neli phu ta do rong, neli phi nang support dun o. Oh, neli phi dokan si do do, la, la. Mana do la phi phu? Do la. Neli pinu. Pinu, he? Neli pinu. Acha, acha. Lapen neli pinu, neli aphan nangpacharlilo he. Lapu sob ta lapu lo, apai pai lo. Mane kedo abang aling si nangpipilo. Mane neli aphan nangpa-feel fe de, neli pai po ave piat ke nangpa-feel fe, neli aphan bang ateng si neli aphan nangpadodun long, neli thangta feel fe. Mane ne orphan piat ke, neli pinu ta neli class 9 an selang penan dolo, la pu neli te atum do mane pinu si bisi ke apor nangchipilo neli aphan. Pathe pading charli long sitame, lapu lo. Tezpur ke journey ahut abang ke, charli a-journey ahut abang ke neli po nangpidunlo he. Neli po ave ahut ke neli pinu, la hostel fees lahai ke neli pinu responsibilities la. Lapen neli phi rong vang vang ahut pute neli phi kechedam holo pute alang dokan pen poisa sitame nangchelodun edet. Kosonlo hadak pen arat a-feedback ke, jasemet Langlokso havar ason son la-an paphihu havar pen ke, sopinso pen arjulong papri papra nangli ta nangthanlo, ama Bophong Rongphar sangho. Neli ta non bang atum chethan pre ansi kachini, aphrang pen ke la-an chinine neli ta. Alangli ta ko-an aningkan aphrang Langlokso havar pen alangli sitame nang pass lo. Bophong Rongphar ke hai. Lapen so-arlo pen ke nanglisi kechengsi lo bon nelitum chinidun ateng pulote. Lahenlo bon, lason lo bon, te hala neli dak pen arjudun ko hadak arat atum feedback koson nangliphan? Sob ta aning cherong un-olo, choro-olo, Langlokso aphan proud feel olo. Sonsi message call hai ta vang vang he, nang call ren titi sob ta aning arong un-olo pulo. Challenges ke kopi pilo, la jasemet ke focus ahut kitab kecharli athema mind ke kalang. Ining upor mati di. Kalang, ining jongsi pirpharli, ining jongsi kalili kalanglang, ining jongsi nangkroidunde pulote. Lahai challenges ke competitive exam ke tough pik. Kalang, kalang. Mane student atum aphan ke tough nai nai ke competitive exam helo. Kalang, kalang. Athema nangli chances mane shortcut masi avelo. Charlivek nangpo akun lata ghonta ghonta chot kali. Di jirlo ta nangli lo charli ni. Nangli kosonsi focus lo? Neli pura hours, 5, 6 hours pen neli charlile. Neli mane neli ke attempt non pen mane fourth time ne dolo he. Acha, acha. Lapen neli kechengsi ke neli la pine previous year question paper si neli ke collect he, 10 years an. Laso question paper lang langlo. Ha, 10 years back apot lang. Oh, till up to 2025 he neli exam ke. Laso pen aphrang neli pidun an patani lapusi langponbomlo he. Question paper collect po, solve po, lapen online source along ne batchmate atum kelong paphrang atum nephan guidance nangpidun-o he. Alangtum abang nangpupo, laso so channel follow non, lason le charli non, lapen alangtum a-notes sitame neliphan nangche-share titi. Neli hadak charli rapet atum he. Pachu la PWD along kelong untang atum la. Alangtum neliphan encouragement nangpi-o. Mane nang ta pisi un-edetpo nang ke-unpo pu ajat he. Encouragement nangpidun-o lapen alangtum nangpupo, nang hodai ta reserve aphan focus ri, unreserved aphan le target dun nangpo pu neliphan nangkipupo. Nang unreserved aphan target dunlo pote reserve along nang men vangpo pu. Neliphan la last la non pida la water resource exam tokdam ahut, documents verification det ahut ta neliphan asonsi nangpu. Nang mane nang motivate dun-o he. Lapen neli hadak charlibom ahut neli roommate plus neli la jirpi la he. Me-o alangli he. Alangli ke hadak pen pass out det pen alangli abang ke AGCL along APC under pensi long unphitlo. 2021 he pass out ke, alangli 2023 ahut abangsi long unphitlo. La det pen alangli hodai ta nephan nang motivate o, call nangkoripo, porhi non, lason nangthanpon-o. Jirlo ta lo charlili ma nangli? La ahut pen, mane neli ahok alam he, neli mek thu-o. Mane la neli ning, mane kehang ahutsi porhihi he. Mane ahut pen mane la exam tokdam sitame neli attempt do-ik-olo he. Lapen junior atum pen exam tokdam chelongpo ahut pen ke chetherak duk titik. Clear lo. Amatsi neli abang ta. Mane this time abang ne age hai ta mane dopo anparke mechanic ke mane keklang kompikpik. Mane sonlo reservation ta me duita lasonsi dodo he. Amat nelitum la non pen ahut ta candidate abang do-ik-o. Duita seat aphansi nelitum aphan documents verification ahut ta bang nerkep si nang he. Amatsi neli non dhu abang ta mane akha ke akha he, la written ahut abang mesen ta me la verification ahut abang marks atum ongchet pote longdundedetpo bon la light, PWD ahut ason pe he. PWD ahut ta documents verification ahut pen malongdundedet he. Written abang clear dun amat, amatsi neli asapso matha hik la he. Amat aphi la neli jirpi la aphrang PWD along kelongdun abangsi neliphan call nangkori, anke la ta mane kaike nang call ke mane asap ta busy replo mati di, methang akam along. Amat laso arni ne school pen vang-et pen an chobom ahut lo he. Alang nang call lo. Oi, nang men vang-etlo nang pu lo he. Amat neli ta cheshok ta la ning ta charong-o lo he. Acha. Aphrang min ta neli ning matha he neli. Mane neli Langlokso atum aphan ek mane arnisi good news. Oh, pingtung pe he. Tame labang neli mayo khana che-share se. Neli ning arlosi neli matha-ik joi. Oh, ante la, laso result kelong pen ma aphan lo? first information chipi. Lapu neli pai pensi an chorapet ma neli pai. Oh. An choraplo ani ba neli ta. Omnium thom cholo labang chupo prang chelo la omnium thom cholo labang an chuchedel dong ke hala kene, festival along bidam koklo. Anke labang Phun Chingki Rong lo, oh, acha, acha. Chehok Rong lo neli nube si an chubom aphi. Ke chehok ta chininelo. An chu chulo neke. Ko-an lo satisfaction nangliphan la ke-undun? Ning karang. Oh. Mane, kosonlo mane nangli after fourth attempt di? Neli fourth attempt man. Fourth attempt aphi ke success lo mati? Kalang. Pilo mane ning pen kachemathadam? Neli hadi, neli ning charong ik-olo, mane neli, mane ekta son lapupo. Dream. A dream comes true pu ya la he. Oh. Plus ne family atum ko-an ne sopta kachepaduk, sopta cherap cherap si neli aphan nangpaporhi. Pathe na, pathe na, pathe. Mane neli ta arnisi latum aphan mo langdun thekpo pu ya hedi. Wow. Oh, ekri jang thuring. Oh, hoklo. Lalo tema. Lan oso jangre pulote jangre ilam thesi mane, ige. Jangreng pu anlo labang. Oh, jangreng pu anlo di. Pai po vet ik der. Oh, jangreng pu anlo ke di. Oso jangreng. Sitame lake pei hanglongle pu ke kalidetlo. Oh, datala ahoklo. Ahoklo ni nangli puta. Lalo. Ante kecharli ahut ke kopi hours osi bisi nangliphan mane isi satisfaction chelonglo, mane lo kecharli ahut. Morning hours mate evening mate afternoon mate midnight? Neli ke ajo si porhi hi. Oh. Ajo son lo po 7, 6 lom pen chengpo up to 2, 3 lason lom ansi charlili. Anke adap bang thurer klui po. Oh. La non bang ke laso exam ahut bang neli pu son lo pupo. School alongsi choklemdun ikbom he. Oh, laso private school. Oh. Neli 1 year lo, PM Shri Dillai High School along. Hadak neli charli pini pen related he. Oh. Automotive a-subject, vocational teacher si klemdun. Neli 2025 April 7 si join dam. Oh, hadak ke la principal bang ta ma'am ma yang? Oh, Ma'am Jayanti. Karbi Recho, kalang ik, mane akorpi iklo po. Oh, akorpi bang di. Oh, acha, acha, acha. Oh, kosonlo, ase colleagues? Colleagues atum chingkime o, nang support o. Lapen non klembom apot ta neli aphan nangpu nang ke technical line si charli nai, dak kali exam pidun o noi, competitive along nang ke chonpo, lasonsi neli aphan nang support o, la colleague atum ta he chingkime o, helpful o. After this result ke kosonlo latum feedback ke? Latum ta ning nang charongdun pikpik lo. Sop ta. Kosonlo up down ke dak pen ke? Neli dak pen bus si damdam. Oh. Hem pen auto pen dampo, auto pen hadak pen ISBT pen. Short sided. Oh, break journey lo. Break journey. Kosonlo klemdun mesen ma? Klemdun me o. Oh, pini si neli resignation ta chipila. Oh. Students atum ta chingkime o. Oh, the farewell. Farewell bang dolang, pipelang he. Pipelang di. Tame neli pini hala, mane hala dak ta teacher mo osomar ta hamper detji pu ma neli advance si than he, neli keklemdun hala, neli guide hala coordinate sir ta man he, neli lason son longlonglo, lasi amat latum abang pulo, apor nangpitha 1 month teacher rilang pu ma, teacher aphan ri-et, pini a teacher aphan neli hang sop hand over kangpaka si neli vang. Wah. Lalo, ahoklo di, ilitum langdam iktha pu ani aphan. Ani atomo madule arju pusitame ningrun hupji. Sitame pu ani aphan ilitum choro ponvek nangji. Ilitum langdam oi, pu ningje nangkokpo pu West Karbi Anglong Chinthong havar pen kaprek kaprek havar pen. Ilitum maximum student atum aphan api apo dokok ta, api apo hajira chongdat un, api apo ingtangkring ta, osomar atum aphan ke banghem si chobidunji. Kalang. Ke banghem chobidunlo pulote bang kelana lone, ketheng lone, kechok lone, lasonsi kithi kejang itum ilitum Rohila Ronghang, ilitum Sumila Ronghangpi meng, Kalang. Kalitang Sumila Ronghangpi atomo sitame, lapen penang an ari suijang atum hadak a-dead body ke anam lason dopiklo. Ingbodet atum ta dolo. Pen animal lasonsi bang nang treat ji. Parok kevai hem si bidun pina apot. Sitame alangliphan langtha, alangli ke jangreng, mo pen pu ani nangthanlo jangreng. Sitame jo pini la-an angdeng abang ledunlo, ilitum akhei aphan nongme vanlo, ilitum Langlokso havar aphan nongme vanlo, alangli jo bang apai chevoidet pusitame pot bang apisarlo apailo bang ko-an one bang bor-idet pensi alangliphan pini monit pamanlo. Lasi osomar api aput aphan neli pudam ingtung ma lalo, nelitum ingtang kring hajira chongdat un pote osomar chepathe chepading aphan ke ilitum amahang pathek chot le ilitum daito kejut kali di. Kali. Monit kepaman un nangji. Di? Laso su monit, oh. Aphan akai aphan ke matha kangnangkok. Matha kangnangkok, hau. Pilo puji nangli Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan. Lo osomar chupat. Paipo a responsibility saputhak. Inut oso nangjonmolo pulo tangte, okor pathe chot lapu kali, kepathekji aphan ta un-an ke pi aput atum si bor-idun nang. Guide dun nangpo. Guide dun nangji. Anke kosonsi porhi nangji ma laso osomar kosonsi paporhi nangji ma lason porhilo pulo tangte mo laso oso aphan mo ale vangji ma. Akam vangji ma laso alen porhidunlo pulo tangte. Lata pi aput atum si mathadun nang. Ne pu oso school dunlo. Dunlo, dunlo, porhilo, anpar ke aning hang alinglo lapu ta chokche. Thandun nangji, aning pirungdun nangji. Holo, holo. Lason, lasonsi nangcheporhinon pusi ta pudun nangji. Non ilitum rong, langdamlo pulote, high school, LP school toidun chokpo. Anat ta vendun abang avelo. School toi choklo, toi choklo. Oso ta laso school address pensi hem vangpo, ari ta chasamsi an nangchopo, juipo, sangti jui lempo, anke lakpo, ajo mengjang varta. Laso dress pen lo. Puthot kethur ta la same lo. Same. Repeat di. Ta pi aput atum ke laso oso charli ma, charlile ma, lahai langdunde. Lata lalo, lasi. Neli ke hai-o. Oh. Hai la-an osomar hala mo pen advocate pu aphan ta neli longsi do. Wah. Neli si hala aphan ta control. Oh, kelang pen ta. Hai-o neli. Lasi. Laso tang chinilo. Mane la-an aphan nang check nangkok mati. Ahok lo ni, ahok lo, ahok lo. Mane kosonlo keporhi hala school hem atum ta principal noi latum ta neliphansi puji. Ekta subject heno pulo tangte neliphansi hangpo school hem ta. Pong e neli abang la osomar aphan lo. Nangpi pulo nangporhi pe. So subject pi pulo nanghingno dak. Son lo. La, non mat ke konat lo nangli ke join dam? Neli non mat ke join damdelang. Thang notification ta vangvelang result pidet pen. Appointment aphan abang ke amatsi chonghong-ik kok lo. Jongsi angtan pusitame dam, dam po, dam, lasi. Dam-ik nangkokpo. Oh, lason, lahai pusitame. Karbi Anglong ke ave pusi arjulong he. Oh, la technical line. Mane mechanical section abang. Mechanical, oh. Civil abang ke do pe he. Lasi, Karbi Anglong district ahong si dam nangkokpo he. Assam arlo sita. Pini lun, pini ta lun thek ma nangli? Neli lun thekthe sir. Nangli si ya, pini lun thek nang. Neli si sengjam apotsi asapso. Pini si lo. Si, si. Mena aphan koson lo, kemat pini, fashion pini, son ta ning hang ma? Neli chepang-e ta thek-o-e. Lapu si simple si do si ning hang. Oh, lason jadi. Oh, simple living, high thinking. La-an ta lapu neli hem osomar. Oh, lalo, lalo. La mo kleng abang. Neli te ta lapu. Bang-e lahai ta ning hang. Bang-e ning hang hai. Neli ke la class damnoi, hem vangnoi, ako tuition damnoi, hem vangnoi, puja. Karbi akhei angbong ke ma aphan lo nangli as a idol, inspiration ke nen? Komat aphan lo, as a leader, youth angbong komat aphan lo, pini do ma ning aklong pen? Lason amonit do ma Karbi akhei angbong? Neli ke Karbi akhei angbong ke la-an chini-o-e he. As a youth pute neli la Litsong Rongphar sir aphan abang, mane ning hang-o. Acha, acha. Public speaking lahai ta me-o. Me-o, me-o, public atum pen ta sir aphan interaction lahai ta me-o. Kalang, kalang, thekser. Thekser atum aphan ke ilitum rovek nangji. Kalang, sir. Ke bor-i, background koson ilitum lahai ke langdamde sitame, non trending, non society kopisi dobom ma, khei ko konat angdeng si kedo ma, komatsi represent ma di. Alangli son son leader ke kenangsot di. Kalang, sir. Lalo, lalo. Film pini ta langlang ma nangli, Karbi film? Aphrang ahut langlang tame film si langtungte. Oh, film lang, music ahin ke na Karbi? Music ta neli ahut pen la, mane kam klembom lahai ahut pu pini arju ponpon la chala. Ante ning aklong pen nangli ma aphan lo choro kangtung? Neli ning aklong pen first of all kachoro kangtung ke neli family aphan. Oh, okay. Neli kacharli ahut ko-an nangkebor-idun. Lapen adunthu neli te akleng aphan. Alang aphrang kacharli nangkejapon mesen pusi nelitum ta mesen atovar dun longlo. Lapen neli kadokave la mane rong kedo nephi atum aphan lapen nephi akibi Diphu kedo latum anta nangchepaduk un-o lapen neli pinu aphan ta choro-ikpik. Mane alangli, mane neliphan, mane neli charli ko-an lo third semester ahut ansi alang penan sitame dolo, alangli mane arta do, mane neliphan nangpatheng padingdet pen nangpacharli. Anlo he, nangpacharli ta hadak ta adha an responsible. Responsibility. Ladet pen ke neli jirpo nangcherapdunpik. Oh. Ante jasemet Karbi Anglong ariso ejang atum aphan di career guidance aputhak lo, amena future di, well established di, lapen lo kacharli importance aputhak nangli ahin pen small suggestion pini pingtung ma? Oh, lapulo, school hai kedun, mane dun sitame itum school along ta concept chepa-clear dun ke kenangsot. Teacher atum thanlo pulote. School along ta dunpo, attendance aphan damchot. Thang arjudunde pin, school arlo, class arlo pisi than ne, thang a-mind che-focus dunde pin pute lake ale avelo mati di. Lapen teacher kopisi kipi ma, kosonsi kethan ma, class arlo ma chepabuji dundet ke lake kenangsot. Ladet pen vangthulo pulote, mane ilitum kacharli angdeng ta dam-ikbom pe hedi. Mane matric pass et pusitame emethang capability pen chelang nangpo he. Koso a-line kacharli pen ne-unji ma. Lake kenangsot lo mati di. La stream pusitame dak pensi ilitum chongvai pon nangpo. Aham lo, aham lo. Ladet aphi lo pulote la mane angdeng dam-ikbom pe hedi. Matriculations tang-et pen te higher secondary tang-et pen mane either science stream atum pulote medical line ma, engineering line ma ke-choose ji, ladak pen belek belek a pini dolang he, a branch pipi a line ma, ladak ilitum choose thek pakan nangpo he. Lapen science det hani pudam kali, arts, commerce atum pusitame methang methang a line do lapu chi, mane methang goal hai abang cheset pakan nangpo, career abang ke ili chongvai pakan nangpo itovar abang ke. Exactly. Ale, teacher atum aphan mama pini amen nangtung mama nangliphan kaki mata nang support dun di? Teacher hedi, neli college ahut an abang ke la class 12 an abang ke teacher atum aphan neli ning ave thudet la hedi, neli la, diploma school ahut pute neli science teacher mane hai-ikpik. Bang akhai he, Sandeep sir pu. Amen ta, Bihar pensi vangbom sir, Diphu along rent si do hedi. Mane thekser to hanu pute nang inghon-o. Mane first bench si nanghangji, tuition nang sitame hedi. Neli laso sir aphan kaphere pen ajoine ma hedi. Mane laso subject abang porhi-ikpik he. School ahut ta ama anke, laso sir aphan ke school along ke laso sir aphan si choro parpik la he. Lapen class 11, 12 pulote neli lapu specific amen abang mention ik thekthe. Lapen diploma along pulote neli hapu Tezpur, Sonitpur charli dam pulote haladak ke, Dipankar Bhuyan sir pu do lake non, son lo pupo Assam Engineering College along si professor la he. Anke inut Dipankar Borthakur sir pu do IITN along a teacher lo Guwahati. La sir atum hedi, mane hadak nelitum aphan la vangve aphrang sitame hedi nangthandun-o career guidance abang. Ke juicy, pai aphan pilo puji. Choro-o la pai aphan ta, mane hodai ta, mane itum mane son lo pupo, ajat along tame ave pu ajat ke nangningje dunde. Mane nangbor-idun-o. Nangne pu ajat ke he, na, mane charli ahin abang ke he. Damnang, dunnoi pu ajat si nangtoidun klemnon pu ajat. Lalo, lalo. Choro parpiklo tangte apor alam do di. Lasi ani aphan sitame ilitum akhei aphan nong me kevan pithek. Pen so-arlo ajakong women empowerment ta isi atovar kejapon di. Athema alangli oso jangreng pusitame, pu ani aphan ilitum choro ponvek nangji, nangpathe nangpadingpi pini Langlokso ahavar aphan nong me kevan lapen alanglitum ahemtun isi aphan ta nong me kevan pithek apot lapen ansose pu men pulok achethe pading lonang. Pen Karbi Anglong Live pen sitame ansose alangli akai dingpi kaike mata di, thangnat lam kelang pong avepin pen klem me dam me ansose khei aphan society aphan ansose klem ponnon di, choro parpiklo. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipira, labangso ajaimek ington pon-ik lonang. Tangte. Kardom. Kardom.